Esa de chancas nisqanta rumichakapi chay siri wawqillakuna palaykuna wakiqkuna pataqa hasta sumaq zapatuchantapas quitarapunkus porque paykunariki hasta allin pachachakunatapas apakunsi zapatukunatapas apakunsi hala chakillatas wakiq dejarullan chaynata riki willakunku chay pasajero asaltachikuqkuna kimsa wiraquchakuna suwaqllakuna pallaykuna choferta riki nisqakuya kay allpalawman aparqaku rikaw manan chaypi napiñachu rikaw hina purinan ñanpiñachu no chay kachkan riki llaqtakunaman riq ñan chayman serik aparullasqaku más o menos 1 de la mañana ninga tuta wawqillakuna pallaykuna tuta 1 de la mañana chaypis bajarachillanku choferta llapa pasajerokunata hinaspa pampam serichik pakchampa nispas todo pakchampakamata riku wawqillakuna pallaykuna sirirachillanku chay pampapas sirirayanankuna kamañataqsi wakiqkunaqa allin zapatuchakunaykuspaq kitachkankuña llapa imachankutapas chay carropi bolsanku mochilanku cartera ima sutiyukunaqa chaypi kaqkuna tajwichakurunku celular joya imakunatapas valorchayuqtas apakullanmanku kasqa wawqillaykuna panchallaykuna paykunallataqa riki pampata muchaspa riki chaypi pakcharayallachkarqaku kay asaltukunaqa manaña llumpay kachkarachu wawqichallay panchallay manaña kachkarqachu pero kaqay asaltukuna kachkan susikachaykuchkarqanchik pero chay mana allin runakuna hinallatay chay purichkanku wawqillaykuna chaynaqa illaqkuna qhawanlla kanaykichka qhawanlla porque mana chayqa iman pasarkunman de que chayna mana allinkunapa makinman wichirukuykuswanpa rikaw chay saschakuytaqa mana qhawayta munallaswanchu chay ukupipas ni tarikuyta munallaswanchu ni qhawayta ni tarikuyta bien chayna pasakuchkan wawqichalay panichalay no sé qué ha pasado con esto chayna chusmika no sé imachu pasarukunpas ahorita vamos a desempolvar no sé imachu pasaruku bueno entonces wawqichalay panichalay chayna llaki pasakurun kimsa llakita uyarunchik Ninarauray, gas llupti, antes mana pegaroncho, pegarpa masachakuykanman karqa. Ñata asalto a la empresa Chancas. Bien, wawqichalay panichalay más rimari kay programa llanchikpi más rimari. Kay política nisqanmanta hasta rimarisunchu wawqillaykuna pallaykuna pero hasta mana política mayaykuchkaspa kay poder judicial nisqanmanta Fiscalía Suprema nisqansi wawqillaykuna pallaykuna kay mama Zoraida Ábalos chay denuncianta guardaykullanku archivaykullankuña imamanta payta denunciachirqaku mana tayta Pedro Castillo denunciasqanmanta rikaw mana kay mama Zoraida Ábalos denunciarqachu tayta Pedro Castillota tinsi mana denunciankichu qamqa cómplice kanki qurqunankurayku chaykunata rurarqaku rikaw hinas wawqillaykuna pallaykuna incluso acusarqa incluso llamkakuyninmantapas qarqururqakumi kay mama Fiscal Supremata kutiykachinku riki leykunawan rikaw antes kutiykarachinakunku rikaw mama Zoraida Ábalostapas kutiykachinku porque Fiscal Suprema kayninmantami ña wischusqaña karqa arqusqaña karqa incluso inhabilitación nisqantaña rurarurqaku pero chaymanta kutiykachinku hinaspaqkunanqa chay archivaykunku chay denunciantapas rikaw porque tayta Castillota riki pay qallaykachirqa investigayta porque llumpay periódicopi chay prensa
nisqanpi chay llullakunajtariki Castillo kayna wakna Zarratea, kayna wakna sobrinos, kayna wakna cuñada, kayna tukuyta rimatinkurika a ver ciertochu imaynataq chayllapa chay rimasqanku nispa investigación tarik qallaykarachirqa kay mama Zoraida Ábalos como fiscal suprema. No tiene que chaypi seguramente haypaspan neqa kayqa llullakuna manan pruebayuqchu nispariki chayta chay investigasqanta manañarik avanzarqañachu suspenderachirqa rikaw. Tin chay suspenderachisqanta nisqanku qamqa Castellón parlakuykuykuspayki chay suspendichiranki qamqa runanmi kanki parte de su organización criminal tukuyta rimarqaku rikaw. Cómplice kanki kay delincuente kay no Castillo nispan tukuy nispanku chay denunciarqaku chay en Españata jarqurullarqaku llamkay ninmanta pero kunanqa ima pasakur simplemente chay proceso nisqan archivakuyku chayna nisqanku archivakuyku yanaq wawqillakuna pallaykuna mas rimaririki kaymanta rimarisqa nisqan rikaw kay Keikopa partidunta nisqankuriki es una organización criminal chayta umalichkan mama Keiko Fujimori bueno mana umayllachu umallin mana chayllachu pasakun astawan imataq pasakun de que kay mana allin rurayninkuwan kay orden democrático, orden económico, orden social nisqantas hachacharunku kay Fujimorismo. Pitaq chayta nin María Camus Dávila, procuradora especializada de lavado de activos. Chayta riki hayninpara rimarirqa caso cócteles juiciopi wawqillakuna pallaykuna. Mistipi nisqan Keiko Fujimori ha atentado contra el orden económico democrático social kay punto suspendido chanqachkanqa chaypi mas rimasqanqa. Ha generado que se pierda valores éticos. Chay ética nisqan kay Perú suyupi kanñachu. Ya para una manaña alguien uyan nisqan tajawachikunkuñachu. Hasta chay jara uyankuta mana allin uyankutaña hawachikuchkan kaykunan hawachkanchik congreso imaynata portakuchkan kay congreso más espejo hina hawachikuchkanqa tukuy rurayninkuta hinaspa nisqan promueve la corrupción, genera violencia chay Fujimorismo wawqillayku pallaykuna mana ñuqachu mayman churaykuspa chiqnisqayrayku Fujimorismo manam kaytaqa rimachkanchaqay María Camus Dávila, procuradora especializada en lavado de activos. Chay procuradora chay juicio caso cócteles nisqanpi rimarin. Fujimorismo ha atentado contra el orden económico democrático. Fujimorismo promueve corrupción, violencia. Y último, me encanta, altera la estabilidad social y la tranquilidad pública. O sea, Fujimorismo es un peligro, señor, siempre ni aunque mana ñuqa parimas ha hecho, pero siempre rimane. Fujimorismo ha unjuy, chay cáncer unjuy inam. Chay mi chay Fujimorismo. Pero chay na kachkaptims kachkanma llaqtamasinchikuna total Fujimoristas. Pero ya Fujimorista canco por amor no al chancho, sino a los chicharrones, o sea, a los billetines, pues. Vinchos oyarin que pareja Fujimorista, pareja Fujimorista, paikunaga Fujimorimanta chasquicha con el que propina chata. Sapa campaña con una campaña suyachkangoña chaype. Año hay curachcani campañata, estamos ahí ganando almas para que ganes. Campaña por un único propagandas, víveres, presupuesto.